Dzień dobry, witam na kanale Krystaliczny Strumień Świadomości. Ja nazywam się Ewelina Piotrowska i na tym kanale inspiruję do poszerzania świadomości. A na co dzień zajmuję się oczyszczaniem energetycznym naszej istoty, jaką jest istota ludzka i pracuję według swojej własnej autorskiej metody, którą nazwałam Crystal Session i więcej informacji na stronie internetowej www.crystalsession.com. Ten odcinek będzie wyjątkowy. Usiądź wygodnie i posłuchaj uważnie, bo to, co przekażę w tym odcinku, jest sprzeczne i wyłamujące ogólnie przyjętą wiedzę na temat naszego ciała. Jest to jeden z ważniejszych odcinków, bo wytłumaczę Ci w prosty sposób, jak Twoje ciało mówi do Ciebie, jak się z Tobą komunikuje. Jeśli to będziesz wiedzieć, to łatwiej Ci będzie reagować na to, co się dzieje w Twoim ciele. Ze względu na to, że temat jest zbyt obszerny do omówienia na jednym posiedzeniu, będą 2 odcinki, 2 części. Przypomnę, że moja wiedza jest empiryczna, czyli opiera się na doświadczeniu, a nie powielaniu starych tekstów, które nie mają pokrycia w rzeczywistości i nijak mają się do obecnego stanu wiedzy czy świadomości. Dlatego wspominałam już, że moje treści mogą być kontrowersyjne. Mam naukowe podejście do każdego tematu, więc skoro dzielę się już moją wiedzą, to oznacza, że dany temat zgłębiłam i zbadałam na wszystkie możliwe sposoby i jestem pewna tego, co mówię. W ostatnim odcinku, gdy opowiadałam o gniewie, to wspomniałam, że ciało komunikuje się z nami poprzez emocje, czyli wibracje i potem już poprzez ból. I zacznę od głowy i schodząc w dół będę omawiała poszczególne partie ciała. Co dany ból w poszczególnej partii części naszego ciała, o czym nas informuje. Co to jest za informacja dla nas samych. Spróbuję stworzyć taką mapę. Zaczynamy od głowy. Ból głowy. Czy jest choć jeden człowiek, którego nie bolała głowa? Ból głowy, zwłaszcza czoła, to informacja o dużym gniewie. Gniew na czakrze trzeciego oka za to, że jest zasłonięte, że nie widzisz, że masz zablokowany dostęp do informacji. A wiadomo, brak informacji równa się łatwa manipulacja, a więc gniew. Dodatkowo uwalniające się toksyny z ciała. Energetycznie to jest miks gniewu, złości, żalu, frustracji i lęku. W poprzednim odcinku opowiadałam o tym więcej, że tyle tego produkujemy w ciągu dnia, że ciało nie jest w stanie na bieżąco to usuwać, więc jest zatrute. To bardzo podobnie działa jak przy alkoholu. Alkohol to też trucizna dla ciała i zawsze potem boli głowa, tak zwany kac, czyli ciało musi metabolizować toksynę, czyli tą truciznę. A więc taki sam mechanizm, gdy chodzi o nasze własne wyprodukowane toksyny, czyli nasze niewyrażone negatywne emocje. Boli głowa plus oczyszczanie toksyn bierze na siebie skóra, więc mamy wszelkie zmiany na skórze, na twarzy trądzik lub na plecach, dekolcie i to niezależnie od wieku. Kolejną i częstą też przyczyną bólu głowy jest wewnętrzny konflikt. I teraz zapytasz, ale o jaki konflikt chodzi? Skąd we mnie jakiś konflikt? Jest to konflikt pomiędzy aspektem energii żeńskiej i męskiej. Każdy z nas ma w sobie te 2 aspekty energii. To tak jak każdy ma prawą i lewą rękę, niezależnie od płci. Nie można identyfikować energii męskiej i żeńskiej z płcią. Na temat tych aspektów naszej energii zrobię odrębny odcinek, bo jest to temat obszerny do omówienia. Więc jeśli jeszcze nie kliknąłeś subskrybuj, to w tym momencie zachęcam Cię do tego, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Wracając do bólu głowy i wewnętrznego konfliktu. Konflikt między energią męską, czyli energią działania, i energią żeńską, czyli energią opieki i troski, ale też inspiracji i motywacji do działania. Więc taki nasz wewnętrzny konflikt. Podam przykład. Trzeba zadziałać i podjąć decyzję, a Ty wewnętrznie boisz się i jesteś przerażony, że musisz o czymś zadecydować. Wolisz, aby to ktoś, partner, rodzic, przełożony w pracy, ktokolwiek podjął za Ciebie tę decyzję. I mamy gotowy wewnętrzny konflikt. I tutaj niestety to już nie jest ból głowy, ale migrena. Ten, kto przeżył choć raz migrenę, ten wie, że to jest coś okropnego, ból jest okropny, wycina z życia, nie można funkcjonować mając migrenę. Energetycznie jak to wygląda? Jak pole po bitwie, jak apokalipsa, same zgliszcza. Dlatego tak bardzo jest to odczuwalne i bolesne i długo trwa dojście do siebie. No i oczywiście jest to wyczerpujące i traumatyczne dla ciała. Przypominam, że ciało ma swoją odrębną świadomość i wcale nie chce cierpieć, więc wszelkie takie akcje odbiera jako atak na siebie i czujesz to bólem na sercu, bo tam jest kumulacja żalu.
właśnie na sercu. Żalu do siebie o to, co robisz samemu sobie, o brak troski, opieki, wyrzeknięcie się siebie, zdradzenie się siebie. No jest tam ciekawie. Jak dochodzę do czakry serca, to od strony energetycznej wygląda to tak, że nasze serce jest tak schowane i zamknięte i tak zapomniane, że ledwo mamy pamięć siebie, czyli właśnie tego serca. A dlaczego? Żeby nie czuć siebie, ale o tym też będzie odrębny odcinek, bo temat serca i tego wszystkiego, co się z nim dzieje energetycznie, też jest spory do omówienia. Ale wracając do głowy, kolejno mamy oczy i uszy. Gdy oczy są zasłonięte i nie możesz widzieć lub nie chcesz widzieć prawdy, rzeczywistości taką jaka jest, bo bezpiecznie dla Ciebie jest być, tkwić w iluzji i wyobrażeniach, to oczy na planie fizycznym to pokażą. Czyli masz wadę wzroku, nie dowidzisz. Od strony energetycznej to wygląda tak, że są tam zamontowane mechanizmy lub coś, co zasłania. Oczy to pokażą nie tylko wadą wzroku, ale też bólem. I często jest to taki głęboki ból za oczami, ale też pieczenie i swędzenie oczu. I to samo z uszami. Nie chcesz słyszeć prawdy o sobie, to zamontujemy w uszach mechanizm, który Ci to wyciszy, nie przepuści informacji. Więc na planie fizycznym nie dosłyszysz zazwyczaj na prawe ucho, bo to strona prawa, czyli właśnie energia męska, czyli ta, która działa, ma nie zadziałać, czyli masz nie dosłyszeć, czyli masz nie słyszeć. Z lewej strony ucho, wszelkie takie swędzenie w uchu to próba komunikacji z energii żeńskiej, czyli tej opiekuńczej, ale też intuicji, bo jedno z drugim się wiąże. Intuicja jest bardzo mocno połączona z aspektem energii żeńskiej, dlatego mówi się, że to kobiety mają większą intuicję. Kichanie. Czego objawem jest kichanie? Jest to gwałtowna informacja z ciała, że wezbrał mocny gniew i ciało chce je wyrzucić natychmiast gwałtownie, czyli oczyścić, bo kichanie to fizyczne oczyszczenie z tak zwanych pyłków lub zanieczyszczeń w przestrzeni. I teraz przełóż to na plan energetyczny i wyjdzie Ci, że jest coś, co Cię podrażnia, coś szkodliwego, toksycznego i najlepiej się tego po prostu pozbyć. Więc ciało poprzez kichanie chce wyrzucić to, co mu przeszkadza i zazwyczaj jest to właśnie gniew. Dalej mamy zęby i szczękościsk. Ząb jest jak taki ostatni bezpiecznik w naszym ciele. Jak zignorowałeś wszystkie słabsze sygnały z ciała, które ciało Ci subtelnie wysyłało, no to ząb weźmie to na siebie i Ci to pokaże. No i tego już raczej nie przeoczysz, nie zignorujesz. Ciało użyje tego bezpiecznika, nawet z narażeniem wypalenia go, czyli usunięcia zęba, bo nie spełnia już swojej funkcji. Zęby widać, każdy zwraca uwagę na zęby, ich nie zasłonisz ubraniem. No i ból zęba jest intensywny, bo jest mocno połączony z mózgiem, ma powiązania neuronowe. Jak już się coś dzieje nie tak w naszym ciele, to ząb weźmie i to pokaże. Jak mamy bolący ząb i korzeń, czyli czeka nas leczenie kanałowe, to jest to informacja z ciała pod tytułem głęboki syf, wewnętrzna nieuwaga i brak opieki dla samego siebie. I usunięcie zęba nie powoduje usunięcia problemu. To tylko wypalił nam się jeden z bezpieczników. I ciało teraz będzie musiało Ci to pokazać jeszcze inaczej, w bardziej drastyczny sposób. To nie jest tak, że wyrwaliśmy wszystkie zęby i posprzątaliśmy u siebie, usunęliśmy problem. No nie. To tak jak bezpiecznik w aucie. Usunięcie wypalonego bezpiecznika nie powoduje usunięcia problemu, który ten bezpiecznik sygnalizował. Należy zajrzeć pod maskę, czyli głębiej i zająć się problemem, aby auto mogło dalej nam służyć, czyli analogicznie, aby nasze ciało mogło być sprawne i służyć nam jak najlepiej. No i jak jesteśmy przy zębach, to mamy szczękościsk. Szczękościsk to informacja z ciała, że mamy programy pod tytułem zacisnę zęby i dam radę, wytrzymam. Plus zaciskane pięści z gniewu i z tego, że trzeba wytrzymać, więc bolą ręce i stawy w dłoniach. Plus do tego permanentne napięcie w ciele, więc ciało fizyczne jest spięte, ma płytki oddech i spięty brzuch, bo ciało nie może się rozluźnić, gdy energetycznie walczy i jest całe napięte z lęku lub gniewu lub dźwiga ogromny ciężar na sobie. I tu przechodzimy do ciężaru życia. Dlaczego dźwigamy na sobie ciężar życia, to opowiem innym razem. Teraz tylko omówię, co to robi naszemu ciału. A więc jak odczuwasz ciężar życia, który dźwigasz na sobie? Bolą Cię ramiona, kark i ogólnie całe plecy. Praktycznie każdy, kto przychodzi na sesję hipnozy oczyszczanie energetyczne do mnie, sygnalizuje mi ten problem.
Ciężar życia pokazuje się energetycznie jak belka lub krzyż na ramionach. Wedle programu musisz dźwigać swój krzyż lub jako homonto zarzucone na szyję. To bardzo obciąża kark i powoduje nienaturalną pozycję dla ciała. Jest wysunięta i pochylona głowa do przodu. Co mamy na planie fizycznym? Zazwyczaj u kobiet jest objaw w postaci tak zwanego wdowiego garbu. Taka duża narośl, opuchnięcie na kręgu szyjnym, dosyć bolesne. I od ciężaru i pochylonej sylwetki mamy bolące lędźwia. Więc jeśli zastanawiasz się, dlaczego ciągle bolą Cię plecy, nawet po wstaniu z łóżka, to nie dlatego, że spałeś w złej pozycji, tylko dlatego, że odczuwasz ciało, a ono Ci pokazuje, że w tym miejscu jest bardzo obciążone i że należy coś z tym zrobić. To też jest taka ciekawostka, że zaraz po obudzeniu mamy najlepszy kontakt z naszym ciałem, bo jeszcze nie jest w trybie działania i może nam coś przekazać. Lub o każdej innej porze, gdy tylko jesteśmy w ciszy i spokoju własnego oddechu. A wiadomo, jak to wygląda na co dzień, raczej bieg, chaos i hałas, więc trudno w takich warunkach usłyszeć, co ciało do Ciebie mówi. To tak jak z samochodem. Możesz zareagować na dziwny dźwięk, jakiś stukot w aucie, a możesz też podgłośnić radio, aby tego nie słyszeć. I dopiero jak Cię auto stanie, to się nim zajmiesz. I taka sama analogia do ciała. To też jest nasz pojazd i powinniśmy dołożyć wszelkich starań, aby jak najdłużej nam służył. Ale ciało też się zatrzyma, bo na przykład spowoduje pęknięcie kości lub złamanie na przykład nogi. Taki mechanizm obronny z ciała. Gdy w ciele jest napięcie ponad siły, to ciało poświęci jakąś najbardziej bezpieczną dla niego kość, doprowadzi do pęknięcia lub złamania, aby to napięcie rozładować i Ciebie przy okazji zatrzymać, abyś nie robił sobie większej szkody. A jak już leżysz, to możesz coś poczuć, zrozumieć. Zwróćcie uwagę, że to właśnie jakieś dramatyczne momenty w naszym życiu są tymi przełomowymi, że coś takiego się wydarza mocnego, czego nie da się już ani zignorować, ani zamieść pod dywan. I to nas tak jakby zmusza, motywuje do przedefiniowania naszych wartości, stylu życia, pcha nas do zmiany. A pamiętaj, że zmiany są zawsze na lepsze. Jeśli boisz się zmian, to boisz się życia, bo zmiana to ruch, życie to ruch, cykliczność i tak dalej. Jedyna stała w naszym życiu to zmiana. Taki paradoks. Myślę, że jest wystarczająco dużo informacji jak na jeden odcinek. Nie chcę Was przeciążać, bo to są ważne informacje, kluczowe do zrozumienia samego siebie i tego, jak funkcjonuje Twoje ciało. W tym momencie zakończę, a resztę dopowiem w części drugiej. Zachęcam do subskrypcji, zostawienia lajka i udostępnianiu dalej. Przypominam, że komentarze są wyłączone, ale zapraszam na maila. Jeśli chcesz się czymś podzielić, zapytać, to zapraszam, mail w opisie pod nagraniem. I oczywiście zapraszam na oczyszczenie energetyczne metodą Crystal Session, link do rezerwacji w opisie pod tym nagraniem. Kłaniam się, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku, czyli część druga o tym, jak ciało mówi do Ciebie. Wszystkiego dobrego i miłego dnia.